Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus cov nyiam nyiam mloog dab neeg. Ntawm no kuv dab neeg Hmoob rov qab los npaj npaj tau txoj me dab neeg muaj lub npe hais tias wb tsis sib tau, ces mam ua poj cuag yawg cuas coj los tham tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Nyob li puag thaum ub ntawd ces txawm muaj ib nkawm me hluas nkauj hluas nraug sib sib hlub kawg nkaus li. Tus hluas nraug lub npe hu ua Tub Txhim, ho nyob li ntawm tus hluas nkauj lub npe hu ua Maiv Zeb no. Maiv Zeb thiab Tub Txhim nkawd sib sib hlub kawg nkaus li. Niaj hnub mus ua liaj ua teb los ob leeg yeej mus ua ke txhua hnub. Maiv Zeb yog ib tug ntxhais Hmoob uas zoo zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Txawm nyob los muaj ib hnub ces txawm muaj ib pab tub hluas nyob rau puag nram nroog, lawv txawm tuaj laij hluas nkauj rau puag pem Maiv Zeb lawv lub zos. Nyob li ntawm cov tub hluas ntawd ces ib tug lub npe hu ua Tub Pov no. Thaum lawv tuaj pom Maiv Zeb ces Tub Pov nyiam nyiam Maiv Zeb kawg nkaus li. Tub Pov thiaj li mus nrog Maiv Zeb txuas lus. Tub Pov hais rau Maiv Zeb hais tias, Nyob zoo os leej muam, koj lub npe hu li cas? Thaum ntawd Maiv Zeb kuj teb rau lawv hais tias, Nyob zoo os cov nus, kuv lub npe hu ua Maiv Zeb no. Es nej ne nyob qhov twg tuaj thiab npe hu li cas? Thaum ntawd lawv kuj qhia lawv cov npe cov xeem rau Maiv Zeb tag, ces ua rau Tub Pov nyiam nyiam Maiv Zeb kawg nkaus li. Thaum ntawd lawv tuaj ntsib Maiv Zeb nram kev xwb, Maiv Zeb tab tom yuav tuaj mus teb, tab sis nws tseem tuaj nyob ntawm kev tos Tub Txhim xwb. Thaum ntawd Tub Pov thiaj li hais tias, Ob, Maiv Zeb, yog li ntawd koj yuav mus dab tsi os? Maiv Zeb kuj teb rau Tub Pov hais tias, Tus nus Pov, kuv tab tom yuav mus teb xwb os, tab sis kuv tseem tos kuv ib tug phooj ywg xwb. Thaum ntawd Tub Pov thiaj li hais rau Maiv Zeb hais tias, Los, koj tus phooj ywg yog poj niam los yog txiv neej? Maiv Zeb kuj qhia dawb paug hais tias, Nws yog kuv tus hluas nraug os. Thaum ntawd ua rau Tub Pov poob siab tag. Tub Pov hais tias, Ua ntuj, Maiv Zeb, koj twb muaj hluas nraug lawm ntag los? Maiv Zeb hais tias, Yog lawm os, kuv muaj hluas nraug lawm. Ces Tub Pov hais rau Maiv Zeb hais tias, Maiv Zeb, xav tsis txog hais tias ib tug me nyuam ntxhais zoo zoo nkauj li koj es txawm sis maj muaj hluas nraug lawm os Maiv Zeb. Maiv Zeb hais tias, Txhob xav li cas os Tub Pov, hluas nkauj hauv peb lub zos no los tseem muaj coob coob thiab, es nej mam li mus tham lawv, ho nyob li ntawm kuv ces twb muaj hluas nraug lawm. Thaum ntawd Tub Pov hais tias, Maiv Zeb, muaj hluas nraug lawm los nrog peb txuas lus xwb, tej zaum yuav tsis ua li cas pom. Maiv Zeb thiaj li teb rau Tub Pov hais tias, Ua li tsis tau Tub Pov, kuv muaj hluas nraug lawm, kuv nrog nej txuas lus tsis tau es nej kav tsij mus. Thaum ntawd ces Tub Txhim twb tuaj txog ntua lawm, Tub Txhim hais tias, Maiv Zeb, koj tuaj nyob no tos kuv ntev heev lawm pob? Maiv Zeb hais tias, Ob, Tub Txhim, kuv tos koj tau ib pliag zoj no xwb os, koj tuaj lawm ces wb mus os. Thaum ntawd Tub Txhim yeej tsis hais lus rau Tub Pov lawm li. Vim yog thaum Tub Txhim tuaj txog puag pem ub ces Tub Txhim pom Tub Pov lawv nrog Tub Txhim tus hluas nkauj nyob, ces ua rau Tub Txhim npau npau taws kawg nkaus, Tub Txhim thiaj li tsis xav hu Tub Pov lawv li. Thaum ntawd Tub Txhim thiab Maiv Zeb nkawd thiaj li tau mus lawm, ho nyob li ntawm Tub Pov lawv ces ntsia ntsia ib pliag zoj lawv mam li los rau pem Maiv Zeb lawv lub zos lawm. Thaum ntawd Tub Txhim hais rau Maiv Zeb hais tias, Maiv Zeb, koj paub cov niag hluas ntawd thiab los? Maiv Zeb hais tias, Tub Txhim, kuv twb tsis paub lawv li os, lawv nyuam qhuav tuaj no xwb. Tej zaum ntshe yog lawv yuav tuaj mus laij hluas nkauj ntawm peb zos ntawd pob. Thaum ntawd Tub Txhim hais tias, Maiv Zeb, txawm li cas los xij, koj tsis txhob nrog lawv tham lawm nawb, koj puas paub hais tias koj yog kuv tus hluas nkauj, thaum kuv pom koj nrog lawv tham li ntawd mob mob siab li os Maiv Zeb. Maiv Zeb thiaj li hais rau Tub Pov hais tias, Yog lawm os Tub Pov, yog kuv pom koj nrog lwm tus ntxhais tham los ntshe kuv yuav mob mob siab thiab. Txij no mus kuv yuav tsis nrog leej twg txuas lus ntxiv lawm os. Thaum ntawd ces nkawd tham tham li ntawd ces nkawd kuj mus lawm thiab. Ho nyob li ntawm Tub Pov lawm ces lawv los txog puag pem no ua rau Tub Pov ces xav xav nrog Maiv Zeb txuas lus ke mus ke ntsia saib qab. Tub Pov ob tug phooj ywg hais rau Tub Pov hais tias, Ob Tub Pov, tsis yog koj nyiam tus hluas nkauj ntawd lawm los? Tub Pov hais tias, Yog kawg, kuv yeej nyiam tus hluas nkauj ntawd lawm los mas. Thaum ntawd muaj ib yawg thiaj tib npuaj Tub Pov xub pwg hais rau Tub Pov hais tias, Koj ruam los ntse na Tub Pov, lawv twb muaj hluas nraug lawm es koj ho nyiam tau lawv li cas na? Tub Pov luag luag, Tub Pov hais tias, Txawm muaj los yeej tham tau tib yam los mas. Thaum ntawd ib tug phooj ywg thiaj hais rau Tub Pov hais tias, Tub Pov, koj tsis ntshai tsam lawv muab koj ntswj hniav los? Tub Pov luag luag, Tub Pov hais tias, Tham lawv tus hluas nkauj yeej ntshai lawv kawg nkaus li los mas, tiam sis yog yus ntshai dhau lawm yus kuj yuav tsis tau tham. Qaib tsis tau los ntshav ntsej, npua tsis tau los ntshav ntswg, leej twg npab ntev ces leej twg se xwb los mas. Thaum ntawd muaj ib yawg thiaj li hais tias, Ob Tub Pov, koj ua tiag tiag ntag. Tub Pov hais tias, Tsis paub thiab os, mam tos ntsia saib mus seb kuv ua puas tau. Ces thaum ntawd Tub Pov lawv thiaj li tuaj mus thov tsev so rau hauv Maiv Zeb lawv lub zos. Ces nyob los rau thaum tsaus ntuj lawv ua hmo noj tag, Tub Pov thiaj txawm nug tus txiv tsev uas lawv tuaj so hauv hais tias, Ob tus txiv hlob, nej puas paub es tus ntxhais lub npe hu ua Maiv Zeb no lawv lub tsev nyob qhov twg ne? Thaum ntawd tus txiv tsev no thiaj li teb rau Tub Pov hais tias, Ob me tub, tus ntxhais lub npe hu ua Maiv Zeb no, nws nyob rau puag tom pawg zos tod, tiam sis nws twb muaj hluas nraug lawm, tej zaum ntshe nws tus hluas nraug twb niaj hmo tuaj nrog nws nyob lawm os. Thaum ntawd Tub Pov hais tias, Los txiv ntxawm, txawm tias nws muaj hluas nraug lawm los xav mus saib lawv lub tsev na. Thaum ntawd tus txiv tsev no thiaj li hais tias, Los, ces kuv mam kom kuv tus me tub ntxawg coj nej mus saib Maiv Zeb os. Nws thiaj li hu kiag nws ib tug me nyuam tub muaj li 10 lub xyoo ntawd hais tias, Me tub, koj coj cov tij laug no mus saib Maiv Zeb lawv lub tsev, coj mus qhia Maiv Zeb lawv lub tsev os. Thaum ntawd tus me nyuam tub ntawd kuj coj Tub Pov lawv ncaj nraim mus rau nram Maiv Zeb lawv lub tsev thiab. Tab sis thaum Tub Pov lawv mus txog ces Tub Txhim twb tuaj nrog Maiv Zeb nyob. Nkawd ob tug me hluas nkauj hluas nraug rau lub me qhov cub cig ntsaj thuav hauv tsev lam lug. Nkawd ces tham zoo siab hlo, tham luag ntxhi, koj thab kuv, kuv thab koj. Ho nyob li ntawm Tub Pov lawv ces tsuas yog mus nyob nraum zoov xauj thiab mloog nkawd hais lus xwb. Tub Pov lawv mus zov zov, thaum ntawd Tub Txhim nrog Maiv Zeb nyob nyob twb txog li 12 moos ib tag hmo ntawd, ces Tub Txhim hais rau Maiv Zeb hais tias, Maiv Zeb, tsaus tsaus ntuj lig lig li no lawm ces tsam koj tsaug tsaug zog es koj mus pw, kuv yuav mus tsev os. Maiv Zeb kuj hais rau Tub Txhim hais tias, Ua li os Tub Txhim, kuv twb xav kom koj mus tsev puag ta os, tiam sis kuv ho xav hais tias tsam koj tsis tau xav mus kuv thiaj tsis tau hais koj xwb. Yog tsaug tsaug zog lawm ces koj mus pw, es lwm hmo koj tuaj wb mam li nyob dua. Thaum ntawd Tub Txhim hais tias, Ua li os Maiv Zeb, pw zoo koj, pw npo suav zoo nawb. Thaum ntawd Maiv Zeb kuj hais ib yam li Tub Txhim thiab. Ces Tub Txhim thiaj li tawm los mus tsev lawm, Maiv Zeb thiaj li mus kho chaw pw. Thaum Maiv Zeb mus pw kiag ib me pliag ces Tub Pov ho mus hu hu Maiv Zeb ntawm phab ntsa txaj hais tias, Maiv Zeb, txhob rawm tsaug zog, nrog kuv txuas lus ib pliag tso Maiv Zeb. Thaum ntawd Maiv Zeb hais tias, Koj yog leej twg os? Kuv tsaug tsaug zog thiab kuv tsis nyob lawm vim kuv twb muaj hluas nraug lawm. Thaum ntawd Tub Pov hais tias, Yeej paub los mas, kuv yeej paub hais tias koj muaj hluas nraug lawm los mas, tiam sis kuv ho nyiam thiab ntshaw raug koj es xav los nrog koj txuas lus, tham lo lus xwb yeej tsis ua cas li os Maiv Zeb. Maiv Zeb hais tias, Ob, koj yog leej twg na? Kuv muaj hluas nraug lawm es kuv tsis tham os. Thaum ntawd Tub Pov hais tias, Kuv twb yog Tub Pov uas tus phov ta ntsib koj nram kev nrad ne. Maiv Zeb hais tias, Ob, los txawm koj yog Tub Pov los hluas nkauj ho peb zaum no muaj coob coob es koj kav tsij mus tham hluas nkauj nawb, txhob nkim koj lub sij hawm os. Thaum ntawd ces Maiv Zeb cia li qe muag tsaug zog. Txawm Tub Pov yuav hu npaum li cas los Maiv Zeb yeej tsis teb Tub Pov li lawm. Thaum Tub Pov hu hu Maiv Zeb tsis teb lawm ces Tub Pov kuj ua ib siab rov qab los mus pw tsaug zog lawm thiab. Nyob rau kaj ntug hnub tshiab tag kis os, Tub Txhiv nws tuaj rov qab sawv ntxov tuaj tsa Maiv Zeb hais tias, Maiv Zeb, koj puas tau hnov? Maiv Zeb hais tias, Tub Txhiv, kuv hnov lawm thiab os, cas koj tuaj ntxov luaj na? Tub Txhiv hais tias, Maiv Zeb, kuv nco nco koj es kuv mus pw twb tsis tsaug zog li thiab zoo nkaus kuv ntxhov ntxhov siab kawg nkaus li os. Thaum ntawd Maiv Zeb thiaj li sawv los ua mov rau hauv qhov cub, ces Maiv Zeb thiaj li nqa lub raj dej, Maiv Zeb thiab Tub Txhiv nkawd thiaj li mus nqa dej. Thaum nkawd mus nqa dej los txog tsev ces Tub Txhiv thiaj tau rov qab mus tsev lawm. Ho nyob li ntawm Maiv Zeb ces nws thiaj li los ua tshais noj. Thaum kaj ntug hnub ntawd ces Maiv Zeb hais rau Maiv Zeb niam hais tias Maiv Zeb yuav mus ua teb no. Maiv Zeb niam hais rau Maiv Zeb hais tias, Me ntxhais, yog koj yuav mus teb los koj mus koj es, ib tsam no ces koj los kom ntxov me ntsis os. Maiv Zeb thiaj hais rau Maiv Zeb niam hais tias, Ua li os niam, kuv mus ib tsam kuv mam li los kom ntxov me ntsis os. Thaum Maiv Zeb mus teb lawm Maiv Zeb niam kuj nyob thiab. Ces hnub ntawd nyob li ntawm hnub ntawd ces Tub Txhiv ho tsis khoom mus ua teb lawm. Hnub ntawd Tub Txhiv niam nkawd yuav kom Tub Txhiv mus saib nyuj no, ces Tub Txhiv thiaj li yuav tau mus saib nyuj. Ces nyob li ntawm Tub Pov lawv yeej nyiam nyiam Maiv Zeb kawg nkaus li. Lawv thiaj li hais rau yim Hmoob uas lawv tuaj nyob ntawd ib tug tub hais tias, Ob, kwv npawg, koj sim pab mus soj mus xoo seb hnub no Maiv Zeb tus hluas nraug puas nrog Maiv Zeb ua ke lawm. Hnub ntawd ces tus txiv tsev hauv ib tug tub hluas ib yam li Tub Pov lawv thiab, nws thiaj li hais tias, Ob, yog hais tias nej txaus siab rau Maiv Zeb tiag, cia kuv mam li mus noog Maiv Zeb tus hluas nraug seb hnub no puas nrog Maiv Zeb ua ke lawm os. Thaum ntawd ces tus tub hluas ntawd lub npe hu ua Txhaij no thiaj li mus hais rau Tub Txhiv hais tias, Ob, Tub Txhiv, hnub no koj yuav mus dab tsi os? Tub Txhiv hais tias, Hnub no tej zaum kuv yuav mus saib nyuj. Thaum ntawd Txhaij kuj hais rau Tub Txhiv hais tias, Los yog koj mus saib nyuj no, kuv nrog koj mus thiab wb ua ke thiaj tsis laj taug kev os. Tub Txhiv hais tias, Zoo lawm los mas npawg Txhaij, ces npaj wb mus. Thaum ntawd Txhaij hais rau Tub Txhiv hais tias, Koj tos kuv mus tom tsev, kuv mus npaj hnab thiab npaj me ntsis ntsev tuaj wb mam li mus. Tub Txhiv los yeej tsis paub txog hais tias Tub Pov lawv tuaj so hauv Tub Txhaij lawv tsev thiab. Thaum ntawd ces Tub Txhaij rov qab los txog tsev, Tub Txhaij thiaj hais rau Tub Pov lawv hais tias, Ob, cov tij laug, hnub no Maiv Zeb tus hluas nraug yuav mus saib nyuj, tej zaum nws yuav tsis nrog Maiv Zeb, tej zaum nej ho yuav tau nrog Maiv Zeb txuas lus thiab os. Thaum ntawd lawv hais tias, Ua koj tsaug ntau os kwv. Ces Tub Txhaij hais tias tsis ua li cas. Thaum ntawd Tub Pov lawv ces zoo siab hlo lawm xwb. Nyob li ntawm Tub Txhaij los yeej tsis paub txog hais tias Tub Pov lawv yuav zij Maiv Zeb. Tub Txhaij tsuas xav hais tias tej zaum Tub Pov lawv xav nrog Maiv Zeb txuas lus xwb. Ho nyob li ntawm Tub Pov lawv ces lawv yeej npaj hais tias lawv yuav mus zij Maiv Zeb. Yog li ntawd Tub Pov lawv thiaj li tau cuab ntxov ntxov mus nyob puag nram ntug zos, puag nram qab zog tom kev. Thaum Maiv Zeb ib leeg Maiv Zeb tuaj mus txog nrad ces Tub Pov lawv tawm zom zaws tom ntug kev los. Tub Pov hais tias, Maiv Zeb, koj tuaj mus teb ib leeg xwb los? Maiv Zeb hais tias, Tub Pov, peb ob peb leeg os thiab kuv tus hluas nraug thiab hov. Tub Pov hais tias, Los ua cas ho tsis pom koj tus hluas nraug nrog koj ua ke mas? Maiv Zeb hais tias, Twb yog nws txawm lawv qab pem os, kom kuv nyob no tos nws no. Thaum ntawd Tub Pov lawv thiaj li nam zog los rau ntawm Maiv Zeb, lawv los nthos nkaus Maiv Zeb sab tes. Maiv Zeb hais tias, Tub Pov, nej ua dab tsi li koj rau kuv na? Lawv hais tias, Maiv Zeb, txawm li cas los hnub no koj yeej tsis dim peb lawm os. Kuv qhia koj paub hais tias kuv nyiam koj heev. Hnub no kuv yuav coj koj mus ua kuv tus me poj niam lawm ntag. Thaum ntawd Maiv Zeb hais tias, Tub Pov, koj tsis txhob muaj muaj plhus nawb. Kuv thiab koj twb tsis tau sib paub, kuv muaj kuv hluas nraug zoo, kuv yeej tsis lam yuav koj ib zaug li os. Thaum ntawd Tub Pov hais tias, Maiv Zeb, txawm koj yuav tsis yuav los kuv qhia rau koj paub hais tias kuv yuav yuav koj. Thaum ntawd ces lawv tsis tos ntev li, lawv cia li sawv daws sib pab muab Maiv Zeb zij lawm. Maiv Zeb txawm yuav quaj yuav qw los yeej tsis muaj leej twg yuav tuaj pab tau Maiv Zeb li. Lawv muab Maiv Zeb zij mus lawm, Maiv Zeb quaj quaj kawg nkaus li. Maiv Zeb hais tias, Tub Pov, kuv muaj kuv hluas nraug zoo, ua cas koj yuav siab phem ua luaj li koj? Kuv twb tsis tau hlub tsis tau nyiam koj li os Tub Pov. Txawm koj zij kuv mus txog los kuv yeej tsis nrog koj nyob. Tub Pov hais rau Maiv Zeb hais tias, Maiv Zeb, txawm tias koj yuav ntxub kuv npaum li cas los koj yim ntxub ces kuv yim nyiam koj xwb. Kuv qhia rau koj paub hais tias txawm kuv yuav koj mus txog, koj tsis kam nrog kuv nyob los kuv yeej yuav ua kom koj nrog kuv nyob xwb os. Thaum ntawd ces Maiv Zeb quaj quaj, lawv yeej muab Maiv Zeb zij chua lwj chua liam lawm xwb. Nyob li ntawd Tub Txhim os, hnub ntawd Tub Txhim ces ntxhov ntxhov siab kawg nkaus li. Tub Txhim mus saib nyuj, mus saib zoj nyuj ib me pliag zoj xwb, Tub Txhim rov qab los txog tsev. Tub Txhim dhia mus txog pem Maiv Zeb lawm, Maiv Zeb kuj tsis tau los teb los thiab. Thaum ntawd ces Tub Txhim thiaj dhia mus tos Maiv Zeb pem teb. Ua cas thaum Tub Txhim mus txog pub nram kev, Tub Txhim mus ntsib muaj li ob leeg txiv neej laus ntawd thaj tsam li 30 xyoo ntawd. Thaum ntawd Tub Txhim mus ntsib nkawd ces nkawd kuj tuaj ob leeg, nkawd hais rau Tub Txhim hais tias, Ob tug hluas, qhov no lawm pem nej zos pem ho deb thiab os? Tub Txhim hais tias, Tsis deb lawm os, mus ib pliag zoj ntawd ces twb txog peb zos lawm. Es neb yuav tuaj mus dab tsi os? Thaum ntawd ob tug kwv tij ntawd thiaj li hais rau Tub Txhim hais tias, Twb yog peb niag tub tuaj coj lawm ib tug ntxhais ntawm nej zos no los es wb yuav tuaj mus rau xov rau niam tais yawm txiv xwb. Thaum ntawd Tub Txhim hais tias, Los ces neb mam mus, peb zos nyob qhov niag pem lawm xwb os. Thaum Tub Txhim hais li ntawd tag, Tub Txhim los kuj tsis nco qab ceev faj hais tias tsam yog lawv yuav Tub Txhim tus hluas nkauj lawm thiab. Tub Txhim os maj ceev nrooj mus txog pub tom teb, ua cas yeej tsis ntsib Maiv Zeb li. Thaum mus txog tom teb los yeej tsis pom Maiv Zeb li thiab. Tub Txhim thiaj dhia dhia rov qab los txog tsev, nyuaj siab ua luaj rov qab dhia mus txog pem Maiv Zeb lawv ua cas hnov lawv tham tham hauv tsev khwm li yog tham uas rau xov tshab xo ntawd ntag. Tub Txhim mloog zoj ua cas yog lawv tuaj tshab xo tiag. Thaum ntawd Maiv Zeb niam thiaj li tawm hauv tsev tuaj. Maiv Zeb niam hais tias, Ub, me Tub Txhim, koj mus dab tsi ib hnub no es koj ho tsis nrog kuv tus me ntxhais Maiv Zeb ua ke os? Thaum ntawd Tub Txhim hais tias, Ub, Maiv Zeb niam, hnub no kuv mus saib nyuj lawm es kuv thiaj tsis nrog Maiv Zeb ua ke. Thaum ntawd Maiv Zeb niam hais tias, Tub Txhim, pab koj tu siab os mog, kuv tus me ntxhais ces Hmoob twb muaj zij lawm os. Thaum ntawd ces ua rau Tub Txhim ib ce tuag tag thaub ncho qab. Tub Txhim hais tias, Maiv Zeb niam, koj hais tiag los hais dag na? Twb tsis pom Maiv Zeb muaj hluas nraug li ne. Thaum ntawd Maiv Zeb niam hais tias, Me tub, cov tub hluas ntawd kuv tus ntxhais yeej tsis tau tham li os. Lawv tsuas yog nyob nram kev tos kev zij xwb. Es kuv txhawj txhawj kuv tus me ntxhais li. Thaum ntawd Tub Txhim ces quaj li quaj, Tub Txhim dhia rov qab los txog nram tsev, Tub Txhim chim chim siab kawg nkaus li. Tub Txhim los txog tsev, Tub Txhim quaj quaj kawg nkaus. Tub Txhim niam thiab Tub Txhim txiv nkawd hais tias, Me tub, ua cas koj yuav quaj luaj? Tub Txhim tias, Niam thiab txiv, hnub no kuv mus saib nyuj, kuv tsis nrog kuv tus hluas nkauj ua ke, muaj neeg muab kuv tus hluas nkauj zij mus ua poj niam lawm. Thaum ntawd ua rau Tub Txhim niam thiab Tub Txhim txiv nkawd los yoob tag, nkawd hais tias, Ua me tub, koj hais tiag los hais dag na? Maiv Zeb neb twb ua nkauj ua nraug tau ntev npaum li no, cas yuav pab koj khuv xim luaj? Thaum ntawd Tub Txhim quaj quaj, Tub Txhim hais tias, Niam thiab txiv, zaum no ntshe kuv yuav tsis ua neej nyob li os. Tub Txhim txiv hais tias, Me tub, cas koj yuav ruam luaj? Maiv Zeb tso koj tseg xwb es koj tseem yuav muab koj txoj sia txov. Koj yeej tsis xav txog thiab tsis hlub koj niam wb li los? Thaum ntawd Tub Txhim quaj quaj, Tub Txhim hais tias, Niam thiab txiv, kuv ces tsis paub yuav ua li cas li lawm, cia mus seb yuav zoo li cas lawm xwb. Thaum ntawd ces Tub Txhim ces chim chim siab kawg nkaus li. Ho nyob li ntawm Maiv Zeb tug uas raug luag muab zij mus ua poj niam los yeej tu siab hlub tshua Tub Txhim kawg nkaus li thiab. Maiv Zeb ces quaj li quaj, yim Hmoob uas yuav Maiv Zeb mus ntawd ces yog ib yim Hmoob Lees uas yog Hmoob Ntsuab xwb thiab ces lawv hais lus los Maiv Zeb yeej tsis paub. Lawv yeej paub hais tias Maiv Zeb yog ib tug ntxhais Hmoob Dawb, ces lawv kuj txawj txawj hais lus Hmoob Dawb rau Maiv Zeb thiab. Tab sis Maiv Zeb ces yeej tsis txawj hais lus, yog thaum lawv sib hais lawv lawm ces Maiv Zeb yeej tsis paub li. Ua rau Maiv Zeb nyuaj nyuaj siab kawg nkaus thiab Maiv Zeb los yeej tsis xav nyob li, quaj li quaj xwb. Tiam sis thaum ntawd Tub Pov niam uas yog Maiv Zeb tus niam pog ntawd, nws thiaj los ntxias ntxias Maiv Zeb hais tias, Me nyab, tsis txhob quaj lawm os mog. Txawm hais tias kuv tus tub tsis tau tuaj nrog koj ua nkauj ua nraug los, hnub no kuv tus tub yuav koj los lawm ces kuv ua niam yeej yuav hlub koj thiab os. Es koj tsis txhob quaj lawm mog. Los nrog peb nyob rau nram nroog no peb mam li hlub koj me nyab. Thaum ntawd Maiv Zeb ces quaj li quaj, yeej tsis paub yuav teb los twg rau Maiv Zeb tus niam pog li. Ho nyob li ntawm Tub Pov ces yeej los ntxias ntxias Maiv Zeb hais tias, Maiv Zeb, koj tsis txhob quaj, kuv yeej paub hais tias koj muaj hluas nraug lawm, tiam sis kuv nyiam kuv hlub koj dhau lawm kuv thiaj li muab koj zij los ua kuv tus poj niam. Kuv pom xeeb zij koj los lawm kuv yeej yuav hlub koj xwb os. Maiv Zeb quaj quaj, Maiv Zeb hais tias, Tub Pov, koj tsis yog qi muag yuav kuv, koj rua muag yuav kuv, koj yeej paub hais tias kuv muaj hluas nraug lawm, kuv yeej tsis paub yuav hlub koj li cas li. Kuv yuav ua cas nrog koj ua neej mus txog hnub kawg os Tub Pov? Tub Pov hais tias, Maiv Zeb, kuv yeej tsis quab yuam koj kom koj hlub kuv li os, tsuas yog kuv hlub koj xwb. Thaum ntawd ces Tub Pov los yeej nyiam nyiam Maiv Zeb kawg nkaus thiab. Tau tsis ntev tom qab no lawv kuj tau tuaj mus ua tshoob ua kos tiav tag los lawm thiab. Ho nyob li ntawm Tub Txhim ces chim chim siab kawg nkaus li. Tub Txhim yeej paub hais tias txawm li cas los ntshe Maiv Zeb yuav tsis rov qab los lawm. Ces Tub Txhim chim chim siab kawg nkaus, Tub Txhim thiaj li tau mus dhia dej. Thaum Tub Txhim dhia rau ib tug dej, ces ua rau tus dej ntawd muab Tub Txhim tshoob mus rau ib qho deb tsawv lawm thiab. Tub Txhim los yeej tsis hnov, thaum nws raug dej tshoob ces nws yeej tsis hnov li lawm. Tab sis muaj ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj, lub npe hu ua Nkauj Iab no, thaum ntawd nws thiaj li tau tuaj mus cuab ntses yawm ntses nram ntug dej, es nws thiaj tuaj mus pom Tub Txhim. Thaum ntawd dej twb muab Tub Txhim tshoob coj los pw rau ntawm ntug dej. Thaum nws mus pom ces nws thiaj ceeb ib plhaw, nws thiaj li hais tias, Ua, ua cas dej lam tshoob ib tug txiv neej los rau ntawd ne? Thaum ntawd Nkauj Iab thiaj maj mam mus txog, mus hu hu los tsis hnov. Nkauj Iab thiaj li mam muab rub rub Tub Txhim los rau tim ntug dej. Ces noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg. Txom nyem dab neeg muaj lub npe hais tias tsis sib tau ces mam ua poj cuag yawg cuas. Kuv muab tham tham ntu ib los xaus li no xwb, ces peb mam mloog mus rau ntu ob uas kuv yuav muab piav los tom ntej no, seb tus me ntxhais Nkauj Iab nws cawm thiab nws pab puas tau Tub Txhis. Es sawv daws nyob zoo.